O, dyn nhw'n gael gyn i orffan heddi yma. Fy dan, y bach o bwtyn sy'n syni de. Pwdyn, ni'n paratoi pwdyn hafaidd. Ni'n mynd paratoi poset lemon gyda bisgedi bara byr. Cool. Okay, so, y poset yn gynta, beth yw sail y poset yw hifen, ac yna chi'n adio siwgr at y fe, a wedyn unrhyw ffrwyth citrus. Okay, gallwn ni lemon, leim, neu oren. Okay. Mae'n edrych yn eitha tebyg i crem brwle, os gael ddweud. Mae fe, sy'n eisiau pob i fe yn y dim byd, mae'n setio ei hunan. Okay, okay. So, mae'r gys eisiau gwneud y gynta yw dod â hifen i pwynt berwi, ac yna twymwch e bod yna digon twym i disolfio siwgr. Okay, so, dod â ni yn siwgr. Bach o sydd ydy, bach o siwgr, ia? Bach. Ti'n 200 gram ar un, oce? Okay, so, a chas i dal i fynd. So, mewn o siwgr yn gynta, a wedyn chi'n mynd troi hwnna. Oce, okay, sicrhau bod y siwgr wedi disolfio. Na i gyrru ymlaen eich ti eisiau gael ei gadw. Diolch yn fawr iawn. Ac yna croen tair lemon, mewn â hwnna. Tair lemon. Okay. Angen ffeindio beth yn neud â'r lemon sy'n eich A wedyn, y lemon wedyn. A mae lemon mor ffres, ydw e. Mae'n glas neis iawn. Dwi'n ffeithio ddim lemon. Mm. Lemon curd rhywbeth felly. Ie. Yeah. Sydd. O, ti'n fydda'r sydd hefyd. Tua 75 ml os hydd lemon hefyd. Mwna, mae'n gweithio mas tua 25 ml pob lemon. Tia. Dibynnu ar seis y lemon, oce? Okay? Mae rhain o'r lemon eitha fawr, os ych chi'n defnyddio rhaid fedi. Wedyn. Okay. A chi'n gweld bydde'n dechrau tywhau wrth bydd y sydd yn gweithio gyda'r... Yr asid yn... Yna ni, gyda'r hifen. Yeah. Okay. Bych chi'n moyn i wneud hwnna wedyn, gadewch chi fe oeri am tua hanner awr, gadewch chi troi fe pob 10 munud, sy'n gwneud atal yr agsetio, ac yna pasio chi trwy jog, trwy sif mewn i jog, a wedyn gallu llenwi gwydra, tebyg i hwn, hanner llawn. Okay. Okay. I fynd gyda'r poset, ni'n mynd paratoi bisgedi bara byr go syml, okay? So, beth da ni fan hyn nawr yw blawd plaim. Okay. Mewn na... blawd plaim, Menyn dwi'n rhaid, ia. Menyn, sori. Menyn fe o'r tywyd. Di'n sgiliau cwcio fi mor a hynny, di ond... Edo falen y menyn, diolch. Fi'n edrych ar y blawd, fe'n o'n sugar caster ni at hwn, ac mae'n gymysgu'r menyn a'r siwgr at ei gilydd. Rhaid gael, un peth i'n mynd i'n neud. Rhaid sy'n gorau mesur bob dim yn berffaith yn mynd i ryw lwyad fel ti'n mynd wrth lygad. Ni'n gwybod... ..brong faint o pwysau sy'n mynd pob trwyed. Ie, ti'n dysgu. Gweithio ddydd i ddydd yn y maes. So, blawd plaen mewn y gynta. A wun wedyn sy'n mynd i newid ein i'n bisgedi sgefn iawn, ond blawd corn mewn o'r fe, okay? Corn flower. Okay, so, gymysgu hwnna mewn i'r gwbwlot. Ond menyn i fynd defnyddio fan hyn, nawr menyn gyda halen ynddo fe. Mae lot o reseitau yn gweud i peidio defnyddio halen tra bod chi'n pobi, ond chi'n cael blas lot o mwy. Pan mynd nesaf? Mae halen just... fod i wneud, yn yr yma pobi bod o ddim yn gweithio? Fe mae'n reactio gyda y broses goginio. Okay, ond i fi'n bersonol, sain gweld. Bach fwy melus, ni'n ei bach fwy blasus i'r halen. Mae'n i'n rando ar y ti, Dan. Ie, chdi di bos ni fan hyn. Mae'n dod at y gilydd nawr. Wnaethau creu past fach, oce? Okay. So, mewn ar dwylo y cam hyn, gwasgwch e. Oce? Okay. Lot o bisgedi, mae'n rhaid chi rwto fel crwmbol, byddwch chi'n neud brwsio'n bara. Ond nid yna beth ni'n disgwyl amdano fan hyn nawr. Oes, fach. Gwasgu hwn. Oce, okay, gwasgwch e. Ar ei sait ar y sgrin, felly gwnewch nodyn, ynddo fe. Oce. Ie, os chi'n methu, sgwynhau gyd i lawr, e-bostiwch ni cofiwch rhywun hawn da at tenopolis.com ydy'r cyfeiriad. Okay, opsiynau nawr, yn ffeil i chi'n mynd i rolio y bisgedi yma. Okay, dwi'n chi defnyddio darn o papur gwrtsain. Okay, mewn ar bisgedi, papur ar ei top, a gwasgwch y lawr. Okay, a gewch chi pisio'n fflat wedyn, mae'n mynd gweithio trwy'ch y drosto. Ddim yn defnyddio rholbren o gwbl. Lan i chi, mae fy môr meddwl, yeah. Ddim rhaid i'n neud e. Ond bych chi'n gael wedyn, y bisgedi sy'n eisiau disgwyl yn eitha rystig, bod nhw wedi cael eu paratoi yn y gatre, yn ytrach na bisgedi. Ie, bod nhw'n am herffeth mewn ffordd. Te pa drwchder ti'n anelu at? Ti a centimetr mewn maet, neu hanner centimetr. Dyma ni pam rwy'n gloch mewn y goginio, os chi'n licio bisgedi drwchus, mewn ni gymeru lot yn hyrach i goginio. Gallwch chi nawr torri nhw mewn i stripedi, fel bysedd, ac yna Ie, neu cylchoedd neu bynnag, ie. Lan i chi, chi'n cael bisgedi fel yna. Mm. Okay. Cylchoedd, neu gallwch chi pob i fe'n gyfan gwbl, a wedyn torri'n yma ar ei ôl. Fisgen mwr. Ond, fe di fi'n lygo'n neud e, i fi'n lygo'n rolio fe mewn cling film, oce? Okay. Gan ei setio fe yn y fridge. Oce. Okay. Tydi cling film band. Lot o cling film. Ie, mae'n ddim yn sosis mwr hwnna di. Ie, oce. A wedyn gallwch chi torri'n o,
y trwch i chi maen. Ah, mae'n gyd o'r un peth. A mae'n gyd, yeah. gyd yn yr un maen, sy'n berffaith. Felly, o ddeitio'n amser, pa fres os yw hwnna'n cael ei goginio gynti? Mae rai nawr, mae'n goginio am tua 20 munud a 160 gradd, neu nwy rif 3 fi'n credu. Yeah. I fi'n defnyddio lot o trydan yn ytrach na nwy, ond wedyn ni nwy rif 3 am tua 20 munud. Mm. Os nad yw nhw wedi coginio yn gyfan gwbl, jyst dod o'ch top eich bych wrth fynd yn tra, a byd nhw'n eitha feddal, gywch chi gweld dent fach yn dod o'r top y bisgeian, hwnna'n iawn. Okay? Yeah. Tynnwch yn y mac, dwi'n mynd i cadw mlaen i coginio. A dwi'n meddwl bod y bisgedi yn barod? Mae rhai'n barod y fi fan hyn, fi wedi tynnu'n mas o'r ffwrn. Eita, posed gyflawn i fi ta. Os, os, posed wedi setio, cwbl o mafon ffres i fi'n gyda fe. A bisgeien. Waw, neis iawn. Edrych yn arbennig. Os angen fi wisgo corset ar ôl cael y poset yma nawr, ar pwynt. Dere fi weld. Bach yn. O, waw. Mae'r lemon. Sgell chi bit hwnna, Benny Hym, rhaid nhw. Lemon yn hyfryd. Fresh, ydy. Rili fresh. A hyfryd, Leisa, mi'n gadw hwnna'n un. Nef olau. Dan, diolch ti. Dwi'n gweithio'r diwrnod. Diolch yn fawr.